Tere, mu nimi on Jürise. Me oleme täna Tartus tänavakunsti pealinnas. Täna teeme kunsti ja mind aitab Von Pomm, kes on teed Baltikumi kõige suurima seinamaali. Lähme vaatame, mis me teeme. Me hakkame tegema tänavakunsti sellises tehnikas nagu stensil. Eesti keeli šablooni tehnikas või trafaretti tehnikas. Pilusta mööda joont ja... Ma hakkasin tegema muusikat aastal 2005. Sõber tegi muusikat, tema niisama oli natuke kade, et tema teeb muusikat. Tahtsin ise ka teha muusikat, sest mul on alati meeldinud hip-hopi muusika. Ja... Aga siis nüüd viimased 2 aastat on olnud sellist stiili otsimist. Nüüd kui ma alustasin muusikat tegema eesti keeles aastal 2020, niin nüüd mul on sellainen tunne, et nüüd ma leidsin alles selle, mida ma olen otsinud juba 14 aastat. No nii, valmis. Väga hea, sa oled päris hea õpilane. Päris hea õpetaja mul. Võiks leidma mingi natuke tühjema koha, kuhu siin ära mahuks. Kuule äkki selle koha peale siin on. Jaa, proovime. Väga hea, et siia mahub ära ka. Saad sa hoida seda. Nagu tehtud siia seina. Wow. Bom, bom. Suur tänu sulle. Nüüd on publik teekord plaksutada. Let's go, lähme.